ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna paset ti seryetay italawas ana pauruan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nanang, apay ang masapul nga ibatidak dito ayan da Lola Levi. Amo yung matanaungat. Pasensya ka na, anak ko. Saan nga minakayat ni uncle mo ako muyog kakada kami. Iso nga ibati ka pailaan dito'y Sana bale, kanayon kan tungaw may sarungkaran. Ikarik dayta, anak. Pangaasim ko ma, di nakibati, di nakpanawan. Pasensya kan anak ko. Amok, di nakabaybayan ni Lolam. Naungat laeng. Ngampatya ka di nakabaybayan. Gaputaan da ka iti puder na. Anya, matan ti kastoy agasat ko. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsinayo ka ni tatang. Usno ko pansina anak ko. Kasla madudog ti puso. Gapo ka dagitang ibagbagam. Sige, panawan ka nito. Inak kasarita ni Lolam. Kalpasan na. Agawid ak tumatan iti balay mika ni Uncle mo Anarno. Laglagi pa mga ipatpatag ka. Sina anak ko. Kastoy kadilatan anak ka. Ibatim latan dito'y balay akas laawan anyaman na ti anak mo. Amok asan yo abaybayan ni Sheena, nanang. Iso nga ibatik pailaang kada kayo. Amumait nga awan permanente apagsapula. Saan ko mapaadal ti anak mo? Di kay agdanag, nanang. Siyak matlang timang paadal kan ko, ana. Tinapatag kat makipagnaid pailaang dito'y balayo. Sige, ibati kong ti anak ko kada kayo, nanang, Di yo ko mabaybayan. Makamuka. Ngam siguradwam laang asuportara mo lang. Saan ko a responsibilidad timang suportakan ko na? Ikarik day tananang. Kan inakmat kasarita ni Sator. Tapno dwa kami amang suporta ka ni Sheena nga anak mi. Apay akas ti tinapasamak. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsina dagiti dadakkel ko. Oh, insan. Apay nagsangsangit ka? Abda ka di parikot mo? Si kamat gayam, insan Jikoy. Pasensya ka no agsangsangit Maladingitan ak ngamin. Gapo iti pan nakarakrak ti pamilyami. Nagsinan dagiti dadakkel ko. Adidag man la pinanunot. Kaste ka di talaga tigasat ko. Di ka nagsangit, Sheena. Adaklan dito, iparakin ka. Inarakop nak, insan. Di mo kumaikan iti sa bali akay papananti panangarakop ko kan ka. Masya na kami nunay kan ka, insan. Iso narakop ka. Agyaman nak, insan. Ngamsaan na masapol nga rakupan nak. Sige, mapantay ti sirok ti mangga. Mabilag ta ngamin dito nagtugawan ta. Nakarubwat akon, Mari Diana. Intahan, amangan numala daw ta iti birthday party apapananta. Ay, saan ta amala daw? Gaputan na sa apapaymat. Ay, wun gayam. Asino nga iti kadwa ti apo kum amabati dito'y balayaw. Sapay babae pa'y mga raud. Ay, awan gaputad dudwa kami mula ang agnanaod dito. Kabailan na tagmay maysa. Iso nga awan rumbang apagdanagam. Ala, intaki day ni. Anya nga tano, ikuyog talaangan. Sana balay, apo ti may sa ako mari tatyag birthday. Ay nasaanon. Iso, pa'y ngay aywanak no ikuyog ta. Ibati talatan dito'y balay ngagmay maysa. Dakulan ni Sheena, kabailan nan nga aywanan ti baghina. Anya? Awatam da ito'y kaanakan. Ipalutom ka ni Lola, masidaon nyo, Juan.
Agyaman nak, auntie. Ipalutok to kan ni Lola intun sumangkmat. Anya? Awan pa'y laang ni nanang? Idinto ta sumipngatan? Apay, sa dino ka di manan tinapanan na. Imbaga na kadikan ka? Saan, auntie? Ngam rimwarda kan ni Lola Diana, kumari na kano. Ay, unay mutan ni nanang. Inaramid na latagayam ti madi nga aramid na, nga oray addakan dito'y balayda. Auntie? Ala, umay ka. Sumrag ta di ta balay. Taagloto ta, para iti pangrabyam. Agyaman nak, auntie. Ay, talaga ngamin ang mabisina kon. Innapoy lang tinaluto. Isu lang tinloto ni Lola, sakbay apimanaw. Ay, unay mutan ni nanang. Tay pa'y lagayam agsapa a pimanaw dito'y balay. Kaasi ka mo't kaanakan. O sige, ilutuan ka pa'y sakbay nga agawid ah. Agyaman nak, auntie. Kita Marilebe, nagadaw dagiti sa nga ilida nga ubay. Sigurado nga ag-enjoy ko man ni Sheena no ingkuyog mau. Ay na, agyan latanday jay ije balay. Iso pa'y ngay aywanak. Umay kakitin, inta agsalan. Agsasalan dagiti kukumari ta. Sige no dahil tati kayat daw. Inta nga rodaan. Amo ka makasalsala ka una yan. Husto ka, kumaray. Talaga akayat kun ti agsala. Gaputa da ito, ti imayak dito. Naglaing ka nga umay mga pakanyak sa tur? Apay, awan ka di matibasol mo no apay anaya dayo kadata ni Sheena? Di nakpabasulan. Gaputa si katiim mo na anangaramid iti madi. Makitam ti mapaspasamak itagan kwa na. Mabat-bati nga agmaymay sa ije balay ti inam aman nugal. Kat, basol ko kadilaang dayta? Apay nga rod asaan mo ang mapansukunan kat makipagnaad kan ka, alaman? Saan pa'y nga ita? Ngam talaga kastanto ti aramida. Nagado arason mo? Ngam kinapudno na, saan mat akaya ti kadendennam nga iyawid mo ti anak ta, tapno makipagnaad kada kayo? Huston! Di naksurunan. Tama nga numakabil ka. Padasem ata idarom ka! Alamisan dito iro, Arlene. Kanya ka di pa'y lang ter aramidam dito. Nardo, Apay ngagsangit ka. Anda pa rekot. masyanak lang amin ka ni Sheena ang anak ko. Kanayon nga agmay-may sa ija balay. Amang ankit din no dadakas ang mapasamak kan ko ano kanayon na kasadyay. Kahit, anya ti kayat mong ibaga. Nardo, lumabalin. Di mo nituloy ti kayat mo asawan na. Diyak kayat nga da sa bali at tao ang makipagnaid ka dati dito'y balay. Nawatam. Saan mat asabali at tao ni Sheena? Gaputa anak ko mat. Di mat, imbagam iti nga amin anapatag kanya. Kat ipatag mo mat. No ipilit mo ti kayat mo. Agsinatalangan. Ibatim to kanyak ti anak ta. Inton maipas ngay mo. Diyak kayat tinatangkan ti ulo na. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Edna, Nasaya ta simmangpet kayo nanang. Agawid akmatan. kat nagkunang amin nga orayan naksika, Edna. Apay, adda ka di arak nga awit mo. Ay na, nanang, day talati amuyo. Arak latati sa pulen nyo. Kat anya nga ron ti kaadam dito'y balay. Inlutuak ni Sheena iti makan. Naiturog na matan. Iso ama-ama kakamang panaw kenkwa nang agmaymay sa. Anya, ay na Edna. Kabailan ni Sheena ti agmaymay sa dito'y. Kanayon to, pa'y amabat-bati dito'y. Ngamasang putak matlata na sayat. Laglagi pa nyo, nga intalag kada kayo ni Manang Lainey. Iso adiyorum ba nga baybayan? Amom, Edna, saan ko a responsibilidad day tang ubeng? Iso adi ka kumaagsaw iti kasta kanya. Anya? Inayaban na kumaa. Nagmay sa kagaman na turog dito'y balayo idirabi, insan. Mabainak mat insan Jikoy. Saan mo mat nga obligasyon timang bantay kanyak?
awan parikot kanya kinsan. Inton maminsan, umaynak tuaya ba na? Amangan ngamin no at luko-luko a tao. Ket pagang angawan na ka. Di na kumamat abot-but ngan, insan. Sapay ka na yun nga ibatinak ni Lola dito balay. Saan ka butbut ngan insan? Ibagbagak lang tipod no. Nasayatan na danon kayo pa dito'y balayo, nanang. At na napatag nga ibagak. Apay, anya ti ibagam. Ala, agawaam nga ibaga, gaputa ang mga numaladawak iti pagna. Oh. At iti kwarta. Para kada kayo kanishina, ng anak ko. Ay na, daytaman ti kayat ko. Rumbang laang amang ted ka iti igatang mi iti kanan bikin ni Sheena. Unanang, awan parikot iti dayta. Ngam aywanan yu kumamat ti apo ko yu. Di yu kumamat pampanawan dito'y balay yung agmaymaysa. Nang runa iti rabi. Day talagayam, di kaagdanag. Manipod ita, saan kun apanawan ti apo ko ngagmaymaysa dito'y balay. Agyamanak nga ron no kasta, nanang. Sige nga ron, agpakada kon. Nala, katagyamanak manan iti inted mo a kwarta. Inton sumarunaw ti panakisaritam iti anak mo. Gaputan na pan iti pagadalan. Well, nanang, sige, patuloy akon. Sige. Anya katasanan, rumwarak kidain. Addan pakisugal ko, kan pagpasikat ko kadagiti gagayim ko. Igatangak tulatan ni Sheena iti may sa biskwit ken Diyos. Sigurado amaragsakan nun dayjay. Tatang, nasayatan nakita kayo dito'y dalan. Kailiw kayo una yan. Arakupan kayo man. Ay na, Sheena, anak ko. Ngam, apay amagmagna ka. Nang tedakpat kaninanang iti allowance yu iti kalman. Tsaka makasta tatang. Magmagnak gaputawan inted ni Lola apagpletek. Ano niya? Saan na mabalinti kasta? Delikado ti magmagna, anak. Nang runa itikaskan ka. Apay, naibus nga tan adagos ti kwarta nga inted ko kanilolam? Tsaka mo tatang. Basta ingatangan nak ni Lola iti kalman iti may sa biskwit kan juice. Iso ti binalon ko itay. Ano niya? Ala, aglugan kan nga agawid. Ikkan ka iti pagpletem. Kasaritak to ni Lolam, maipapan iti Saanan tatang? Amangan noong tanak ni Lola no aramidan nyo ti kasta. Ala nga rod, lumugan ka nga rodan. At daytan ti jeep. Itad kunti pletem iti driver. Agyamanak, tatang. Anya ti ko nang bayaw? Nakitam amagmag na ni Sheena ang nagapu iti pagadalan da. Wan, kat masurunak iti inayo. Apay ang masuron ka. Naawan mat inted mo nga allowance ti anak mo. Kat nunang tedak iti 2,000. Ngam, apay anagnag na ti anak ko. Amangan nga ron no napanmanin insugal ni nanang ti kwarta. Kastamat ti atap ko. Isu akasaritam ni nanang. Gaputa talaga ang makaungungatak. Ay una yan ni nanang no bilang ta insugal naman ng ti kwarta ni Sheena. Ala, bayam, kasaritak to ni nanang. Sana mabalin ti kasjay nga aramid na. Anay ko, Lola. Apay ka di manan akudutandak. Nasakit. Apay, nagpulong ka kadi iti amam. Apay nga inong tanak ni antim nga edna. Gaputa nagnag na ka nagawid iti kalman. Nagdamag namin ni tatang no apay ang magmagnaak. Idin to tadda ka no inted na kada kayo a kwarta. Ngam ko nakajak amo. Gaputawan mo tinto diyo. Kasano nga addaitad ka? Kat ingatang ko nga rodan iti Diyos kan biskwit mo. Awan at talaga ti panunot mo. Sorry, Lola. Jakmag namin ang mga kasta. Ala,
Kasaritam ti amam, ket ibagam nga awan ginastos ko a kwartayo. Nalawag ka day, ah? Wan lola, nalawag. Ngampang nga sa'yo, tadidak kumamot na nasaktan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsina dalene ken sator, ket nagbati nga rod ni Shina iti sidong ti apong na. Naliday daytoy, takanayon nga ibati ti apong na iti balayda nga agmaymaysa. Iti sabali a bangir, masyan matlang ni Lenny iti anak na, isu akayat nang alaan iti dennana. Ngem saan akayat ti kadendennana ani Nardo. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Gusto ko man, lola. Di na kun kabilan. Ibagak tulangan ka ni tatang nga awan ginasgastos yu. Rumbang laang! Papanawon ka dito'y balay ta makitam. Ala, ingka aglutom. Amumatan ti agluto iti napoy. Wen, lola. Talaga po may pintas ka, Insan Sheena. Ad-addan nga agminarti kinapintas mo. Gaputa balasang kan. Sa anak pa'y abalasang, insan Jikoy. Ubingak pa'y. Saan nga rod amadlaw nga ubing ka pay? Matured ka nga min akit kitaan. Kastamat lang ti ibagbaga dagiti gagayom ko. Ang saan aday ka ti pagsaritaan ta, insan? Umay ka, intag kape di taunag. Adain lambong ko di ta abagas ti kamuti. Awan ka di manin ita ni Lola Levi. Adda, ngam matmaturog pa'y laang. Kasta unay ngamin ti bartek na idirabii. Ay, sayang nga rod mo kasta. Ha? Apay asayang ako nam, insan. Kwa. Kung kumakad-kaduan ka pa'y lang dito'y balayo, naawan ni Lola. Kasta ka di? Mabalin matlata nga agtalinaed ka dito'y no kayat mo. Agis istoryata dito'y paraangan. Nalamlamiis ngamin dito'y. Sana bale, ta Sabado ita. Awan klase mi. Wan matkit niya. Sige nga rod, intag kape. Kayat ko timangan iti kamote. Oh, adto'y siya anak ko. Inyagan kayo kani Lola iti bastit a grocery. Agyamanak, nanang. Ay, wan gayam. Kumusta kan dito eh? Kastoy lata Jak lata marik na ti panangipatag ni Lola kanyak. Kasla padagsenak para kan kwa. Kasjay la siguro talaga ni Lola, anak ko. Saan mo lata napakpakitaan iti mati? Iparik nam lata ti panangipatag mo kan kwa na. Wen nanang. Ay, wen gayam. Umadanin ti panagturpos ko iti high school. Sapay la ko tamakadaray kayo ka ni tatang. Ay, syaklatan ti umay anak ko. Saan mo nga ayaban ni tatang mo? Ngam, kayat ko kumadwa kayo ang makaimatang iti panagturpos ko. Kan may isa, ad-adamot ani tatang ti mangmangted iti allowance ko. No ipilit mo ti mga yabkan kwa na, sa anak lang arudan nga umatendar. Apay, nanang.
Kayat ko lang matadwa kayo nga adda inton graduation ko. Apay sina, kayat mo ka di nga agsinnoblyan dagiti dadakkel mo? Iso nga ipilit mo ti kasta arason mo. Tata Nardo, Hoy, nagsinan dagiti dadakkel mo. Iso adi mo nga rod ipapilit apadarayan ni tatang mo. No kayat mo ang makadaray tinam. tata. Anya ka di launay ti diyo pangayatan nga umayda adwa. Nabayagan nga agdandan na kayo kaninanang. Kat imposible nga agsinublan da pay. Gusto na anak ko. Di mo sungsong batan ni Uncle mo, Anardo. Kaputa mga no makaungat kan ka. Day takot ti madikada kayo nanang. Didak pay ammo nga'y sakit. Sige nga rod. Adda kada kayo no dumaray kayo wenno saan. Total, saan ka napatag kada kayo? Bagyo lang tinapatag. Kantibukod yu apagragsakan. Isuan na saysayat siguro. Nulipaten naklangan nga anak mo, nanang. Shit! Anak ko! Ato iti danom ka anakan, uminom ka. Agyam anak, auntie. Apay ngamin, anya tinapasamak. Apay ang nagsungbat kayo kaninanang mo. Nakita akas taunay ti sangit na alimabas diti balay. Auntie, sandak nga ipatpatag dagiti dadakkel ko. Bagida lang ti amuda panunutan. Kayat ko lang matadwada ko maadumaray kan makaimatang iti panagturpos ko. Ngam, saan na kayat ni Uncle Nardo? Saan mata makapagkadkad ni nanang? Gaputa naturay ti kadenden na ita. Ay, unay matngaminan ti kastoy a sitwasyon nyo, aya. Kat ni tatang mo ngay, anya ti kunana. Diyak pa'y nakasarita, auntie. Nalabit. Isuntulangan ti ayabak. Tapno awanan ti riri. Ala, kasta lang nga rodan ti aramidam. Naimon ngamin ni Nardo. Iso adi na kayat nga agin na si dagdananang mo kan tatang mo. Anay ko, Nardo! Masaksakit, anak! Di mo kumamat masantitakyag ko! Anya, kayat mo ti makisinnoblyan iti sigod nga asawam? Iso kayat mo ti dumaray iti graduation ti anak yo? Ha? Sana pud no dayta. Kayat ko lang kumamat dapat gantikid daw ti anak ko. Adoon na yan dagiti nagkurang akan ko na. Ulbud. Naulpit ka, Nardo. Bagim lang ti ammom apanunutan. Sa anak nga'y ayatan. Gaputa saan kamat nga agtalag kanyak. Nagano nga ipagbagam? Basta awan umat atindar iti graduation ni Sina. Diyak kayat nga kita kayo iti asawam. Mawatam! Anya? Anyan ti kastoy agasat ko. Nadadaal ti pamilya. Nagrigat ti sitwasyon ko. Jack pulos marik na ti panangipatagda kanyak. Diyos ko, kastoy ka di tinayurit aga.
Apay adi mo man lamapat ganti kidkidawon ti anak ta, Lenny. Laglagi pong kumamat. Adu tinagkurangan takan kwa na. Basit lang abanag tikidkidawon na. Di mo lang amin amo ti sitwasyon ko itasator. Kinapudno na. Kakasiak lang ang nagrasrason tapno makapagsarita talaang. Amok. Naimon ti kadenden nam ita. Ngam di nalaki din maawatan ti sitwasyon. Graduation mati atindaran ta. Adu ti tao ije pagadalan. Amo mat. Kasjayan na talaga ti ugali na. Kadyak kayat atom ngaran. Tasyak mati madaksan. Ala. Makaamu kang arudan amang hudang noon niya ti aramidam. Basta siyak. Atin darak ti graduation ti anak ta. Sa dino kadimanan tinagkapuan nyo, nanang. Apay nga ita kayo laang. Itay pa nga gururayak dito balayo. Kay, napanak nag-happy-happy ah. Ay, sigurado anapan kayo manin nakiinom kan nagsugalan niya, nanang. Ay na, di yu kumamat isugsugal ati itadmi kada kayo akwarta. Anya, naglaing kan amang diktar kanyak si kaed na. Daytoy lang ti pagragsakak, ipagalyo pa'y. Ngam, nanang. Ay na, anya ka di ayati gagaram. Apay nga da ka manan dito'y balay. Kaya't kayo lang akasarita. Pangasiyo. Saan kayo kumamat nga agkarapanaw dito'y balayo ah? Nang runa, no ada ni Sheena. Laglagi po nyo ababae di apo ko yo. Amangan no maisagmak. Kasano ko maamaisagmak? Kabailan nan ti bagina. Kan maysa, adamot ni Jay kuya kasinsin na akanayo nakadkadwa na dito'y balay. Pakadanaga maya. Ngam sa bali latamot, ano ada kayo? Ay sumardeng ka man. Nan, kwarta mangkiday. Awanan igatang ko iti masapsapul me dito'y balay. Naa? Inyagan kayo iti groceries. Awanin kwarta ama itad ko kada kayo. Gaputeng gatang kon. Ay, inted mo la kuman kanyak. Tapno siya kung tinangigatang. Anya kamutan. Diyak kaya ten, timangtad kada kayo iti kwarta, nanang. Amok ngamin, nga igatang yung laang iti arak. Wano isugalyaw. Sa dino tinaggap-gap mo, ha? Sumumbat ka! Ibat anak nardo. Masaksakitan ak. Unam amapan ka makitsira. Ngamsan kayam. Nakisinarak ka iti dayjay nga asawam. Abay! Kayat mo ti makisinublan kan kwa na. Ibagam lang, tay sublikan kan kwa na. Nuday tati kayat mo. Sana pud na dayta. Adala ang nagsaritaan bimay papan ka ni Sheena. Ulbod! Jakpat tiyenda kita nga ibagpagam. Nalabit nga da pagtultulagan nyo. Iso ang nagsinara kayo. Sana pud na dayta kunak. Makaamukan. Numamati ka wano saan. Awanan maramida. Apay nga itultulok mo akab-kabilan na kalaang ni Nardo. Saan mat nga iso tiligal nga asawam? Isukit din timang kabil kan ka? Sa anak latan ang nagsasaw. Tapno saan ako maaro ti sitwasyon. Edna ading ko. Anyakot nga minan ti kasto asinarak mo aya. Pasensya ka na ading ko. May ramraman ka ni ti gulumi ita. Ang awan mat ngamin sa balya pagkamangak. Sikalang ti amok nga asitgan. Ay, sorry, manang. Naibagak lang ti kasjay. Saan na akayat asawa na baybayan kan? Agapsat ta. So nga tinulong ta. Ay, una yan aya. Ang yaman ang ading ko. Sige, agawid akon. Ang mga non ada makaungat kanyak ni Nardo. Kaputa dinak manan makita ija balay. Sige, katagan-anad ka. Nakakaasimot ni nanang nukasta, auntie. Sige, saan kun nga ipilit ti kayat ko? Saan kun nga yaman itong graduation? Tapno saanin adangran ni Uncle Nardo? Ni tatanglatan ti ayabak? Tapno may matangan na ti panagturpos ko. Kastalangan ti aramidam ka anakan. Naimbaglakit din, tamaawatam ti sitwasyon.
Ipatpatag ko latadanan ng kantatang. Nga uray kastoy ti sitwasyon mi, auntie. Wan, nasayaat no kasta. Itultuloy mo ti kinasayaat mo a tao. Gapo, taday ta ti kasayaatan. When, auntie? Alang nga root, panawan ka pa'y. Inakla ka sarita ni Nanang. Amang anong pumanaw tumanan. Sige lang, auntie. Ingkalatan danunan ni Lola. Sumangka utrumot na di akapsat mo. Agbalbalin kit din amarter iti den na di kadenden nanay ta. Iso nga awan lati interes ko adumngag kadagita nga istoryam si Kaedna. Ay ngam nakakaasi tilangana. Nakita yun lang ko maidiin maiji balay mi. Basol ko nga raw tikas di anagbanagan na. Laglagi pa nga iso tinang pili itikas jay anagbanagan na. Alang saan yun asidiran ni Manang Lenny? Ipatugyukit di ti kaanakak, takaasimot. Anya nga ro teramida kita. Saan ka day a pinagnaid ko dito'y balay? Apay, saan ka di pa'y ama ko na a panangipatag ti kasta, Edna? Adda kayo manen, tatang? Wen, anak. Umay ko itad ti abastoyo kan ni Lolam. Oh, atoy, awatan. Agyaman ako na tatang. Sige, sumunod kayo. Ay, anyan ti kasta alangan ni Nanang. Inturog nalatan dito'y salas. Gapo itinakaro abartag na. Wen nga ro, tatang. Nudad duma. Bye-bye akpaykit din, Ngam inton makariing, ung tanak mat. Binaybay ak kano analaminan. Anyan ni Nanang. Oh, ato iti kwartam, anak ko. Alamon, idulin mo. Di mo ititad ka ni Lolam. Tama nga no isugal namanan. Agyaman tatang. Wen, Jack ipakpakita dahito kan ni Lola. Tapno adda pagpletek amapan agiskwela. Wen, anak ko. Saan anasaya at amagmagnaka? Gapo ta delikado. Insan Jekoy, nasaya at matanda ka. Oh, apay ka din, San. Anya ti masapol mo? Mabalin ka di. Tulungan nak. Isaraktan ni Lola ijay silid na. Jack ngamin mabagkat, gaputan na dagsen mat. Naiturog na ba't nga agpaisun dito'y salas? Ala, di ka mandanagan. Siya akong timang bagkat ka ni Lola. Agyaman ak insan. Amangan numataktak kamat. Adan samot papanam. Ada ngamin awit mo abag. Awan pa panak insan. Kinapud no na. Makiturog ak kuma dito'y balayo ita arabi no mabalin. Makiturog ka dito'y balay ko nam, insan? Katuan. Ipakadak to kini Lola inton agriing. Apay ang makiturog ka dito'y. Idin to taasidang matibalayo. Anya ti makagapo, insan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetay wita alawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Sheena nga atindaran dagiti dadakkel na ti panagturpos na iti sekundarya. Ngem saan nga intulok ni Nardo ti inana. Gapu ta agimon daytoy. Gapu iti dayta, inyebkas ni Sheena ti sakit a marigrig nana. Gapu ta ipilit mat ni Lenny ti umatindar iti panagturpos ti anak na. Kinabil nga rod daytoy ni Nardo. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas a napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan,
Apay ang masapul ang makiturog ka dito balay. Anyat makagapo. Awan mo't lang amin ti kadwak itay di balay. Isungain kideng ko, aditoyak langan na maturog ita arabi. Di kagdanag. Ipakadak to kay ni Lola inton makaring. Ala, aglisi ka dita. Tabagkatak ni Lola, ta isarak kun dita silid na. O sige nga Rod, insan. Ibagkat mo ni Lola. Tapno saan ang malamok dito'y salas. Malamisan dito'y balkon, Lenny. Sumra ka nito nag... Madamdaman ton. Dito yak pailaan. Agpaangin akpay. Di nakman surunan. Uray ka sa nupay ti panagliday mo. Di ka palubusan ang mapan iti graduation ka anak mo. Ambok na ita. Gaputa managing pubukod ka, Nardo. Day talatan bagim ti ammom a panunutan. Bukod mo lang ang arik na tinapatagkan ka. Sa anak nga ay ayatan na. Sumardeng ka man! Saan lang aday tati maganap mo? No di ka pa'y sumardeng asungbat. Nay! Nalabas ka, Nardo. Marwam kan amang paspasakit kanyak. Awan asim kanyak. Sina! Oh, Sina! Ayan, Mau! Atay ti banyo ni Sheena, Lola. Anya ti masapul yung kuana? Nay, apay nga da ka dito'y balay. Anya tararamidom dito'y. Kuha, Lola. Makiturog ako ma dito'y balay yun mabalin. Ngamin, awan kadwak itay di balay mi. Ay kasta ka di, apaw. Ay katwan na. Mabalin lata maturog ka dito'y. Uray man ka dito'y silid mikin ni Sheena ti pagturogam. Tapno na imimang. Ay, kayat ko dayta, Lola. Dito yak to nga ro din silidyo ang maturog. Agaplagak tulatan dita datar. Wain apaw. Sige, ituloy ko man kay diti maturog. Sige lang, Lola. Anya pailaang ti araramidam dito'y salas, sator, anak ko. Kaya't ko lang ti agpanunot, nanang. Masya anak unay ka ni Sinang anak ko. Kaya't nalaunay nga agkuyog ka makin ni Lenny, nga umatindar iti graduation na. Nga, anyan. No idi pa'y kumaan na panunot yun ay tangag asawa. Nalabit asaan kumamot, anarakrak ti pamilyayaw. Nanang, panagkunayo ka di. Kat naladawon ti amin, para kada kaming agasawa. No para kanya, saan mo't siguro? Mariribo ka nak, nanang. Nagkamaliak iti desisyon ko iti pamilyak. Ti anak ko ti ad-adang apektado. Gapo iti kamaliming agasawa. Katanya nga ron ngay. Ala, panunutan nyo ana imbag no anya ti rumbang nga aramidan nyo. Apay aditi kasilid mi kan ni Lola ang nagaplag iti pagturugam, insan. May mayat no ijay kasalas. Ni Lola Livy tinang ibaga adituya ko na maturog insan. Ado ka no tilamok ijay salas? Alakit din insan. Ang kagidan. Ay abamon ni Lola Levy, maturog tayon. Makaturog ako. Sige nga Rod, insan. Maturog tayo nga Rodan. Apay akas to itiriknak. Kasla sa balit ti panangkit-kita ni insan Jeko'y kanyak. Saan mo't siguro? Maturog akit din. Masapa akpay ang mapanag-eskwela inton bigad. Sheena, kaanakan, mabiit lang. Apay ka di, auntie. Mapan ka din iji pagadalan nyo. Wan, auntie. Apay ka di. Aday bagam kanyak? Nakita nga ni Jiko, nga aday iji balayo itay bigat. Nagsapamutan nga imalati, oh. Kinapudno na. Naturog ijay balay ni insan Jeko iti rabii, auntie. Anya, nga mapay ka no. Nagasilig mo di balay da pagawidan na. Kunanamat nga awan kanot ti kadwana. Iso anak iturog ijay balay iti rabii.
Kasta ka di. Kunaklakit din no apay nga adda ni Jekoy anasapay di balayo. Ala, mapankan. Ang mga dumaladaw kay di pagadalan nyo. Saan kayo kadipay arumwar, Lola? Saan pa'y? Inton madamdaman taon. Ilabak pa'y dagito'y ulas a pinagaplag mo idirabe ay. Tapno na banglo nga idulin kaw. Saan nyo pa'y nga ilaba dagita, Lola? Usarak to pa'y dagita inton rabi. Makiturugak pa'y dito'y balay. Gaputawan pa'y kadwa kay balay. Naliday ti agmay may sa, Lola. Iswa dito yak pa'y lang, ha? Mabalin ka di? Ay kat mabalin lata, apo. Sige nga rod. Dito'y kapay labalay. Tarumwarak. At dagayang pagnami kadagiti gagayim ko ita. Sige lang, Lola. Siya kung ti makamo dito'y balay, Aginjoy kayo lata ama pa nagpasyar. Agyaman nak nga rod no kasta, apo. Sigay, tayo nak nga rod agrubatan. Tanay, amangan numaladawak. Wen, Lola. Yung kayon. Hindi yun pa kadanagan to'y balayo. Gaputad dakmat ngagbati. Sa dino ti ayan ni Nanang Jekoy. Apay asiksikamat dito'y balay. Auntie. Napan ka no nagpasyar ni Lola. Iso asyak pa lang tagbantay dito'y balay da. Napan mat ije pagadalan ni Insansina. Kasta ka di. Kunak no madanon ko ita ni Nanang dito'y balay da. Sapay napatagtibagak kumakan ko na. Apay Jekoy. Dito'y kakading agnanaad? Saan, auntie? Nakiturugak lang idirabi dito'y. Gaputawan kadwa kay balay mi. Kasta gayam. Nasayat mat nga rod no adda ka dito'y. Tapno adda kadwa da Nanang dito'y balay da. Auntie. Kayat ko idakad kadwaan. Gaputag pada da babae. Hawan nga rod Mala, kadwa umlat ta ida. Tapno adda lalaki a kadwa da dito'y balay da. Auntie. Nanang, Kaguran kadipay, anak ko. Pakawanan ako, Shina, anak ko. Talaga, adyak mapatgantikid daw mo. Sana ka makaumainton graduation mo, no adda ni tatang mo. Diyak kaya't ti makirikir ka ni Tata Manardo. Sapay la ko mata maawatam ti sitwasyon ko, anak. talaga siguro akastuyan. Talaga anang nangruna ti sabali a tao, ngam iti siyak nga anak yo. Mamati ka man uno saan. Ipatpatag ka, anak ko. Kaya't kumat anaragsak kanto kumain ton panagturpos mo iti sekundarya. Ngam, No pa'y kasta. Arapaap ko ang maurnos tumatlaang ko mati pamilya tayo. Katsapay la ko ma. Tamapat ganto day taakid daw ko, nanang. Manang Lenny, naggapo ka didita balay da nanang? wan na ading ko. Kinasaritak ti anak ko. Madlaw na sakit pa ang tinakam na kanyak. Kaputan siyak mapatgan tikid-kid daw na. Ay, kaasimot di ka anakak. Nagsimple lang aro din tikid-kid daw na kada kayo. Ngam diyo mat mapatgan. Malidayanak ba't nga ron? Ngam awan mat ngamin maaramidak. Diyakon kaya't ti makirikyar ka ni Nardo. Anya karot ngay? Talaga siguro akastuyan ti sitwasyon nyo. Ngam, ano mabalin? Ayabak ko man ni Sheena, ijibalay mi. Ngam, maamakak. Tapasig mat alalaki ti kabalay mi akakabsat nila kay ko. Kan awan pagturugan na ijibalay mi. Adamat ti balay ti ina ni Sator, amabalin na kumaapagyanan. Ngam, awan matla ti lugar na ijay, tanagaduda mat nga kakabalay. Ay, Iso akapilitan na pinagnaid ko ijibalay dananang. katuan anya nga rod ngay. Ha? Adda ka pa lang dito balay? Manong Jekoy? Wan, Insansina. Makiturog ak pa lang dito Gaputawan pa lang mat kadwa kay balay ita arabi. Anya? Kasano kuma ako nam nga awan pa'y lakadwam? Kat nakitak mat ni Auntie Mildred ija balayo itay. Ha? Nakita ni Nana? Katuan insan. Kat numalabsak mat amis mo ti balayo. Iso ang nakitak.
Dito yak pay laeng. Sana bale. Anda pay laeng dagiti pag-up ko nga ules. Saan pay ngayon laban ni Lola? Ngam, dito'y kanto kumalatan sa alas amaturog, insan. Nailat unay, no ijay tayo amin silid amaturog. Awan parigot, insan. Dito yak tulatan sala sa maturog. Basta makiturog ak pay laeng dito'y balayo itarabi. Kasang biyag ko, tintod mo akalakama. Nagmayalakit din ay ati kastoya biyag. Lola, narabyan kayo manan anagawid. Ah, Sakat, nabartak kayo manan. malasombra ka kang. Hintay maturugan. Sige, Lola. Ay, pakalinak pa'y man. Mabisinak. Amam apaw, nagpintas ka. Kunak ngamin no di manan kayat timangan, Lola. Sige nga, Rod. Mapantayo dyan kusina. Isaganaan kayo itimakan. Mabidlang. Sino day tan nag-aplag dito salas? Ni Insan Jekoy, Lola. Anya, ay madiya. Ijay sila ti pagturugan na, tado tila mong ditaw. Ay, Jekoy apaw! Sumra ka ni Jay silid. Ijay tayo amin na maturaw. Saanin Lola? Dito yak latan. Nailat ka no ijay no ijak pay la maturog. Ay, sana. Sumra ka Ijay kwartaw. Ijay ti pagturugan. Tado saan, nagawid kan? Ay, sana Lola. O sige. Sumura ka nga ro ijay silid. Nagapa kayo kadimanan kanimo na. Wan nga rod nanang. Nagastos na ti pang matrikula ko mati anak mi. Gimatang itibado na. Kanayon latan akasta anak ko. Awan laka din ti urnos yaw. Kit-kitaan dagiti anak yu ti kanayon apa nagrikeryo nga agasawa. Nanang, nagrigat mo't no itultulok kulat ng tikas diyang aramid ni Mona. Di naklang arudan amo atulungan. Ti aggas-gas tulaan ti aramiden na. Ay, nula ko ma. Tag sinubyan kayon iti asawam. Nalakala ko mananang. Ngam sa bali ti sitwasyon ita. Saan analak ka nga aramiden day tang ibagbagayo, nanang? Sino ti? Nagbanglo ka, nagpintas ka talaga, Sheena. Anya ti aramido minsan. Apay nga da ka diti pagidaan mi ka ni Lola. Kan apay... Teka na tagari. Lola, agreeing kayo. Ninsan Jikoy. Lola! Saan ang amaring ni Lola? Lola! Dapat istawan na itibartak na. Iso maipatungpal kung tinapayagan agagam ko ken ka. Anya, saan? Agkasinsinta. Iso adin ako mapagaramidan ni Tidakas. Maasi ka kanya. Sheena! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay wita alawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lola, agreeing kayo. Ninsan Jikoy. Lola! Saan ang amaring ni Lola? Lola! Dapat istawan na itibartak na. Iso maipatungpal kung tinapayagan agagam ko ken ka. Anya,
Wan, agkasinsinta. Iso din ako mapagaramidan ni Tidakas. Maasi ka kanya. Urayan na kanak ko. Ispalan ka manipod iti dayta gayong-gayong. Sheena! Sheena, anak ko! Sheena! Kaya kamutin. Apay nagpukpukaw kaya. Pangasim, Nardo. Iyala anak ko may tidanom. Danom. Antay, uminom ka. Agyaman ako. Kaslapod no ti tagtagainap ko. Limnad ka no ti anak ko iti gayong-gayong adyak na isalakan. Ay na. Bunga laday ta tinalabas apa nagpampanunot mo. Tinasahat. Maturog tapay. Tay, rabi ipay laeng. Nga madandanagan hak. Amangan mo't no dadakas anapagtang di Sheena nga anak ko. Mabat. Pati kalaunay iti tagtagainap. Wala. Agulay magkan. Maturog akpay. Makamok. Ngam na siya ka. Bumangon ak. Gaputa talaga madandanagan ak. Sige. Maturog ak. Jaket, mapuyatan. Dakas ka! Oy, Sheena. Laglagi pam dagiti imbagak. Saan ka nga agipulpulong? No di mo kaya timadaksan. Nawatam! Ayop ka! Dakas ka talaga! Guston! Urayan niya pa iti bagbagam. Awanan ti maramidam! Kanya ka din na ito yan napasama kanya. Apay masapul ang maidadanas. Ay, Sheena. Na, apay ngagsangsangit ka. Ay, isa dino ti ayan ni Jikaw. Nagawid ka dahin. Wen! Nagawid ang tayo dyan nga ayop! Na, ayop kung kunamatan, ijay kasinsin mo si Sheena. Kaslawan na itultulong na ka. Iti anya agapaw, anay bagam ti kasta, Kasta unay ngamin ti Bartakyo iderabi, Lola. Pinagaramidan na kitidakas na dya tao. Anya, ay sos, agtala ka man. Apay adadaalam di kasinsin mo, Pudno ti ibagbagak. Pudno. Inda danas nagday dya tao. Jackpot dyan day tangay pagbagam! Sana amamatikan ka! Sa dino ti papanan nyo, Auntie Lenny. Oh, si kamat gayam day ta, Jekoy kaanakan. Mapanak man di tayan da Sheena kaninanang. Inakman kitaan ita. Nagtagtagainap ak ngamin iti madi idi rabi. Iso sinapsapa kong ti imay. Sige barok, panawan ka pa'y ditoy. Auntie, awan ni Sheena dita. Nasapa na pa nag-eskwela. Anya? Kat no alas 6 pa'y lang matiti agsapa. Nasapa da, tadakan no activity da itang agsapa. Kasta gayam. Sige nga rod, agsubliak tulangan inton malam. Inak pa'y parubuatan dagiti anak ko ama pa nag-eskwela. Sana mabalin nagsarita da nga akina. Ang mga no agipulong. Oh, ada ka di bagbagam, Jekoy? Ay awan Auntie. Agsubli kayong tulangan inton sumangpat ni Sheena. Tapno makasarita yo. Wen, talagang agsubliak inton madamdama. Sige, panawan ka pa'y dito'y sirok ti kayo. Sige lang, Auntie. Auntie! Apay ngagsangsangit ka, kaanakan. Anya tinapasamak ka. Pastra ka na kumanti. O sige, umay ka. Ala, agtugaw ka. Ita, anya tinapasamak? Apay ngagsangsangit ka. Mabutangan kumamang ibaga kada kayo iti daytoy. Ngam kasla jak kabailan no awan pang ibagak. Anya ka di dayta, ibagam laang. Apay ngagsangsangit ka.
Ti awanan, bain a Jekoy. Umay ka, masapol ang maamuan dagiti dadakkel mo daytoy ang napasamak. Nga mabutengak. Nagpangtan ni Insan Jekoy adangran na kami kan ni Lola no agipulungag. Kasanukan. Ay, saan arumbang akabutang mo dayjay a tao? Ala, mapantay iti ayan dagiti dadakkel mo itamot laang. Wan anti, katagyaman ako na. Kasla jackpot yun an aramid kan ka ni Jekoy ti kasta. Nagsingpat mat je kasinsin mo. Ngampud no. Saan kayo kadya mamati kanyak, tatang? Patyam kumamat ti anak ta. Naglawag matin ti resulta ti eksamen anaramid. Positibo anaramas ti anak ta. Patyandak ko matatang. Pudno anaramasak. Pangaasim ko mga anak ko. Mangan ka. Idi pa'y lakalman asaan ka nang nangan. Awan ganas ko amangan nanang. Nadadaalan ti masakbayak. Naibabain akon. Gapoy tinapasamak. China anak ko. At dapay nga taagururay anapinta sa gasat para kanyak. Anda anak ko. Basta patib ka ng tiriknam. Kasano ko maapatib karakterik na kataging gaita. Saan pa'y laan at iliw ni Insan Jekoy. Nawaya pa'y lang day nga ayop. Patsyag amatiliw dan tumatlaang anak ko. Basta patib ka ng ti pakinakam mo. Anda kami dito'y amang ipatpatagkan ka, Sheena. Nanang. Pakawanan na kami ko, anak ko. Nalabit ano saan kami ang nagsinakan ni tatang mo. Saan napasamakan ka, tikastoy. Karangganjang ngamin ti anak mo, Lene. Isu siguro, panasulisog meten kan kwa na ti kasinsin na. Ganabon na. Saan kumamat akas ta ti panagsasauyo ijay apo ko yun, nanang. Mismo nga apo ko yun ni Sheena. Nga makaslaawan mat panangisakit yu kan kwa na. Ay kat saan mo takasta ah? Apay, ipabasol yu ka di kanyak ti kasyan na pasama? Saan ba't akas ta, nanang? Ngam apay ngamin nga impalubos yo anak iturog dito'y balay ni Jekoy. Sapay ijay kanumat kwarto yo tinagturugan na. Diya mo ngamin pagarupan, amaaramid na ti kasya anak ka. Masapol amagunod ni Sheena ti hustisya. Gapo iti panakay dadanas na, nanang. Sige, birukan nyo nga raw. So, di no tinagkapan. Ha? Apay, di mo kadi ammo ti dalan nga agawid. Nalipatam ka din nga dadagiti anak mo nga guruuray kan ka? Ha? Nardo, ipatam ti buok ko. Masaksakitan ak. Awanan ka itibay na. Nagtalinaad ka kitin iti ayan ti anak mo agaran kan siya. Amok mat, nga da ka mga sikaso ka dagiti duwa nga anak ta. Amok mat akasapulan nak ti anak ko. Kan saan agarang ganjang ti anak ko? Naramas ni Sheena. Kaday na nagayatan dayta. Ulbod! Iso na pasamak kan kuha na tikas jay. Gapo tagarangganjang. Siguro. Iso tinang ipakita iti motibo. Iso anaramas. Uston! Agsina talangan! Di mo matlagayam ammo nga ipatagdagiti tawa na patagkanyak nang runa ti anak ko! Naglaing kan! Nagturad kan nga agsaw. Siguro. Agsinsinara kayo ti asawa man niya. Sana po na dayta. Awanan kay tibain. Talaga ang makisina akon kan ka. Panawan kan! Isurot ko dagiti anak ta! Kaya na! Hanggang makamukan ka dakwada. Gapo ta ipanaw mo ida diti balay. Awan ti mauray mo kanyak. Tanda nam dayta.
Nasaya at matain may ka sa tor, anak. Jak amo no kasano nga awatam dahito nga inaramid ni mo na. Pasensya kayo, nanang. Kas lang amin jak kaya't apanawan itay ni Sheena. Sangit a sangit. Naibaglakit din. Tanda ni auntie nang na. Isupay lang ti kadwa na ijay balay na nanang. Apay ka din, nanang. Ayan ni Mona. Apay ada kayo tinanguray kanyak. Ay na, sa tor. Pimanawon ni mo na. Ada surat na para kan ka. Ang apay, nanang. Ha? Nay, apay nga da kayo, Lenny. Apay akastati lang ala, sumra kayo. Agmano kayo ka ni Lola, anak ko. Agmano kami, Lola. Malawan, aguray ka, Lenny. Apay nga da kayo amin dito. Ano day tarupam? Nanang, agnaed kaming dito'y kadagiti anak ko. Awan ngamin sa bali pagkamangan mi. Ay, katwanan na. At dapay ay amaramidak. Sungbatam man pa'y ti saludsud ko. Ano day tarupam. Kinabkabil nak ni Nardo, nanang. Isua nagsina kamin. Anya? Anak ko, ingkan ije pagadalan yo. Dandanikan agturpos. Isu asaan arumbang nga aglangan ka. Nanang. Di mon panunutan ti ibaga dagiti tao. No day taman ti pampanunutan. Laglagi pa nga da kami amang ipatpatigkan ka. Nanang. Agrubot ka. Itulod ka ni ije pagadalan yo. Saan, nanang? Husto kayo. Saan arumbang agkapuyak? Dandanin ti panagturpos ko. Kat masapul nga graduarag. Kasta ti rumbang anak ko. Patibkaram ti pakinakam o. Kat saan ka nga agpaapekto kadagiti mangmangag mo nga ibagbaga dagiti tao. Nanang! Lenny! Lukatan niyo kumaday toy! Auntie, apay, ada ka tida ka sa napasamak? Apay akas ta ti dyaryo. Sheena! Sigurado amaragsakan ka. Gapo iti ipadamag ko kan ka. Ha? Apay ko maamaragsakan nak, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluhan. Gasas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Jekoy iti dakas apanggap na ken ni Sheena. Binutbutang nangarod ti balasang, tapno saan da ito yung agipulong. Insidirmot ni Sheena ken ni Lola na tinapasama ken kuana. Ngam saan anamati ti bakat. Inandingay mat dangiti mangipatpatagkan kuana. Ingkari ti amana nga aramiden dati amin tapno magunud na ti hustisya. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Gasar, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sheena, natiliwan ni Chikoy. Kat adan iti pagbaludan. Agpayso, auntie. Wan, Agyaman ako na kada kayo, auntie. Pudno ka di tinangag ko.
Natiliw matlaang ang dayjay nga awanan bain. Wan manang, kat addan iji pagbaludan. Nasayat nga rodno kasta. Siguraduan tayo nga ikaro na tinagbasulan na iti anak ko. Rumbang laang. Rumbang laang nga agbayad gapo iti dakas nga inaramid na kanisina. Ikaro na iji pagbaludan ti dakas nga aramid na. Pangasyo, saan nyo kuman nga ituloy ti darumyo kontra kanyak? Anti, saan na po no timbaga ni Sheena kada kayo? Diyak maaramid ti kasta. Ulbod! Na-examine ni Sheena. Isuasaan ka na makapaglibak. Ah, Ikarom dito'y pagbaludan ti dakas nga inaramid mo. Sheena. Ayop ka, kasinsin. Impagarup ko no si Katimang isakit kanyak. Ngam saan matgayam. Amom Jekoy. Kayat ka adangran. Ngam urayam latan ti panusang ipataw dagan ka. Pangasyo, diyak kayo ti may balod. Adu pa'y dagiti arapaap ko. Kuma, pinanunot mo dayta. Sakbay a pinagaramidam iti dakas ti anak ko. Dinadahil mo ti masakbayag. Sheena. Iso nga ikarom ti dakas nga inaramid mo. No kasta, natiliwan ti apokom libay. Wan, Mari Diana. Nakakaasi nga raw, ta naibalo doon. Masyan ka ni Jekoy. Ngam ni Sheena kat saan kasta kaday. Naimbagkan kwa na, tanawayalat ta. Saan akas kini Jikoy anabalaw? Amaw Marilebe. Dayjay ti pinili na pagbanagan. Ah, Amaw Maray. Sa anak mo't lang apabor iti kasta ka panunutam. Ni Sheena ti nakakaasay. Gaputa na dadaul ti kinatao ken masakbayan na. Gapaw ken ni Jekoy. Napaturog kun ti anak mo, Lenny. Sangit a sangit itay. Birbirukan nan sa ti amana. Saan kami nga agsubli iti sidong ti amana sa tor? Jakon kayat amarik na. Nga awan sirsirbik a tao. Gapo iti panagsasauna. Napadasak tinakabil iti danana. Banag asaan ko napadasan kan ka. Lenny, Inarakop nak sa tor. pasensyagan. Ngam masyanak launay kan ka. Pakawanan na kumamat sa tor. Syakte mo na nagbasol. Lenny, panagkunak. Saan pa'y anala daw ti amin para kadata? Tapnuurnusan ta ti amin. Sa tor. Nardo, Lenny, pangasim. Agawid kayo ni Jibalay kadagiti anak ta. Kailiw kayon. Ikarik ngagbalbaliw akon. Ay-ayatin ka hunay. Diyak kabaylan na mapukaw kayo. panagkunak. Naladawan ti pan nakaamiris mo, Nardo. Anyat kahit masawan. Pasensyakan. Ngam, nakaamiris ako. Naamiris ko anila tagayam sa torte ay ayatak. Saan? Di mo aramidin ti kasta kanyak. Adadwang anak ta. Di ka kadimasyan ka nakwada. Kan may isa. Di na kan sublian ni Sator. Gapot adamatan kadendenana. Pare Nardo, baybayamon ni Lenny. Di ka madanagan. Ibilang kung anak dagiti duwang anak yo. Kaya't kadyasawan na ito ikat. Nagsinublian kami na. Kaya't may urnusan ti panagdan nami. Para kadagiti anak mi. Makamu kayo. Didak mawara amang suporta kadagiti ubing. Makamukan, Lenny. Makaamu ka, no day tati kayat mo. Basta, di na kaming malapdan ka ni Sator amang urnos iti biyag mi. Nanang, tatang, agtugaw kayo.
Agtimplak iti kapeyo. Nagranyag ti rupam anak ko. Italamanan ang makitak akasta ti kinaragsak mo. Gaputa maragsak anak. Tanagsinublan kayon ka ni tatang. Sapay kumata saan kayon nga agsinapay. Anak, aramidan mi ti umno para kada tayo. Nanang, tatang. Oh, apay nga agsangit ka. Saan ka kadi amaragsakan? Kaputa maurnos matlaangan ti pamilya tayo. Naragsak ak nanang. Kunak no saanan apulo sa mapasamak ti kastoy. Anak, pakawanan da kami kuma. Gaputan na padasam, isaan arumbang. Gapu iti panagsinami. Gusto ni tatang mo, anak ko. Sapay la kuma, tamapakawan na kami. Ipatpatig kayo. Kat mariknak matlaang anapatig ak gayam kada kayo. Gaputa na urnos matlaangan ti may papan kada kayo. Kat ikarigatak atun uyan dagiti arapaap ko. Naupay kastoy tinapasamak kanya. Nakaayayat akit kita ang dagiti anak yu manang Lenny. Manong Sator, agaayam da dita arubayan. Kas dalag kakatawanan, nakaragragsak da. Manipod ita, agkakabsat da aminan. Ni Sina ti manang da. Mayat da ita, Manong. Kilat nga imado dagiti anak yu. Sika talaga ading ko. Umay ka man kit di, tayong tagluto iti merienda tayo. Ay katuan amanang. Agluto ta iti espesyal. Gapo, tagrambak tayo. Rambakan tayo ti pan nakaurmos yun nga agasawa. Uwan ading ko. Mala, umay ka nga rudan. Naggapo itay ni Mona dito'y balay sa Tor. Kaya't nakakano ang makasarita. Sinikugan, tay simurutan na. Anya ka no ti masapol na, nanang. Sigun kan na, nagsinadaan iti simurutan na alalaki. Kabkabilan kanu nga benje lalaki. Nalabit akayat na ti agsubli, nanang. Ngam sorry langan. Naurnusan ti maipapan kada kami iti asawak. Nagtulagan ming agpada, nga ibilang ming anak dagiti ubing. Ay ka, nasaysaya atin ati kasta. May mayat matlaang no da kayong agasawa tagtipon. Gapong araw, tada kayo tinagkalaysa. Husto kayo, nanang. Kat pasensya langan ni Mona, no jakon mabalin nga awatan. Saan abalay? Saan kumat nga ipaidam kan kuwan ti anak mi? Nawayalat ta nga umay sumarungkar. Agpakpakasyak, Lenny. Ikan na kumapay iti may sagundaway. Agsubli kayon kadagiti anak tayo jibalay. Nardo, mamin ano pa'y kadi nga ibagakkan ka. Sana kun nga agsubli jay. Naragsaka kun ita iti sidong tipod no nga asawak. Awan utang mo na yung pag-anakam. Idi, siyak tinang bibiyag kada kayo. Ita, ikulasay naklang. Ayop ka kiti. Isingir mo amin kanyak dagita. Para matlang ka dagiti anak ta dagiti ising-singir mo. Pagrebangam day jay, katrumbang nga ipaay mo kadakwada. Nagsubli ka kanyak. Suportarak ita. No saan? Awan mauray mo. Pare Nardo, nukastamot lang ti ibagbagam. Nasaysaya at no pumanaw kalangan. Awanan bibiyang mo kadakwada. Gaputa manipod ita. Siya kun ti tumakder nga ama dagiti anak mo. Naglastog ka matan. Danugan kan tupay. Aramid ti pakakitaan. Pangaasiyo, saan kayo kumanga agapa? Pumanaw ka, Nardo. Ala, pumanaw kan. Tamangan numalawanan ka pa'y. Lastog ka kit di ah. Hoy, tandaan ang lalaki. Addan to aldaw mo. Ibagam latan ti kayat mong ibaga. Uston sa tor. Ang mga lusublian na kapay. Nanang, O,
Ada ka di masapul mo, anak ko. Apay ngay nasitgan nak. Kwa, mabutengak lang amin iti mabalin nga aramidan ni Tata Nardo. Amangan nagsublimanan amang reribo. Saan mat siguro, anak ko? Patsik, anak Elga. Gaputa saan akinabutang ni tatang mo dagiti pangtana. Sapay la kumaan, nanang. Ngamin, jakon kayat amariribok tayo. Bayam, inakto kasarita ni Tatam Anardo. Tabarang saanan nga umaypay dito'y balay. Jak mat ipaidam dagiti kakabsat mo. No kayat na ida makita. Wala nang, mabutbutengak lang amin. Sina apo, mabalin ka di ngagsarita ta. Sige, Lola. Agtimplak pa iti kapeyo. Ay saanan, inton madamdaman ton, at dala ko maibaga. Napatagsakit diti bagayo, Lola. Talaga na patag, apo. Anya nga min dayta. Sige. No ka ba lakit di? Aramida. Kuang amin, apo. Maikawa ak launay ngagmay maisay jay balay. Iso ano mabalin ko ma katag subli ka ni jay. Kadwaan nakmanun kas itisigod. Lola. Sigin, apo. Sana bali. Nakabalod mo to ni Jikoy. Sige. Ibagak pa'y kadatatang kananang. Damagak no palubusan dak asumurot kada kayo. Sige nga, Rod, apo. Sheena, anak. Kaya't mo ka diti sumurot ka ni Lolam? Nakakaasimot nga min tatang. Awan kadwa na ijabalayda. Kadwa aklatan. Sikat makaam mo, anak ko. Ngam no bilang man, agawid ka dagos. Wala nang. Mapanak ijabalay ni Lola inton bigat. Sige, sikat makaam mo, anak. Alang arudan, mangantayo pa'y. Tani, agbaawan timakan. Nanang, nadamagyo ka di? Ti anya, Nakalibas ka nun ni Jiko, hindi pagbaludan. anya. Naglaing mata no kasta. Anya, kastapay lang ti ibagayo? Saan kayo ka di ama-amak? Nga amangan no agibalas? Gapo iti pan nakaibalod na? Ay, saan amaarami deta ni Jikoy? Isaksakit yo at talaga dayjay nga apuyo. Nalabos kayo mo. Sige, guraan niyo ni Jikoy. Kaslasaan kayo nga agkamkam malay iti kasta pa nagsasauyaw. Dalusak man to'y silid. Iti kasta, nalinis latta. Kumusta kan, Sheena? Saan na ka di akailiw, ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag, papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglinisak diti silid ni ka ni Lola. Iti kasta, nalinis latta. Kumusta kan, Sheena? Di ka di kailiw, ha? Lola! Ay napo! Gusto kumanday ka! Ayok ka, Jikoy!
Siguradwakan ka, asaan ka na makarwar ije pagbaludan. Urayam dagiti pulis nga umay mangtiliw kan ka. Imbag nakit din, time may kayo adagos. Tatang, nanang, kat sana nagbaligin ni Insan Jeko, iti kayat nang aramidan. Ala, huston anak ko. Patib karam ti pakinakam mo. Madusan ti kasinsin mo. Gapo iti kinaayop na. Jakon ipalubos ang maulit tikas diyan na pasamak, anak. Pagkawanan na ka po. Sana bale, sigurado asaanan ang makalibas na jay. Gaputa manayunan manan ti basol na. Kat pagkawanan na kumaapaw. Gapo iti panang baybay ak idikan ka. Saan ka na ikanaw iti kasinsin mo? Pangasim anak ko. Mangan ka kuman. Idi pa'y kalman ngawan pulos impaunag mo. Awan ganas ko amang nanang. Pangasim anak ko. Di ko kumapay dagal iti napasama kiti biyag mo. Ada kami lang dito'y parakan ka. No bilang tadamang lais kan ka. Bayam ida. Di mo mat nagayatan ti kasta na pasamak kan ka. Makaliplipat ako man. Ngam, dandani na ulit tinapasamak kanyak. Mawatak tirik na am anak ko. Nga masapul nga agbalin ka na tibker. Nanang, umadan iti panagturpos ko iti kolehyo. Kunak no jak makalpas iti panagadal ko. Gapo iti napasamak kanyak idi. Uray siyak anak ko. Kat matungpalan ti arapaap mo. At duha kami kanitatang mo nga umatindar iti graduation mo. Wananang, sapay la ko ma. Tada na pinta sa gasat para kanyak. Ikarkararag tayo a kanayon dayta iti apo. Dawatan tayo ti kanayon apan narabay na kada tayo. Wananang, Lola, kitkitaan na kami matlatan. Umasidag kayo diti ayan mi kaninanang. Ay, mabainak ngamin kada kayo, apo. Iso asaanak ngay mas asidang. Anya kayo lakit din ayan nanang. Anya ngay kumati ka ba inyo kada kami nga agina? Da kami matlang dito'y balay ita. Ay na, agturpusan ni Sinay ti kolehyo. Naragsakak para kanwana. Naragsak kayo kunayo. Ang agluluwa kayo mat. Apay Lola, ada ka din nasakit abarikrik nayo? Awahan na po. Talaga lang naragsakak. Luan ni ragsak na ito eh. Ay na. Mala, umay kayo kit din nanang. Intayo ag kape. Kabayatan ti panagiing nistorya tayo. Win nga agpaiso Lola. Ala, kibinan kayo tamapan tayo ije kusina. Ay na, sinapok. Inarakot nak, Lola. Pakawanan na kumapok. Nabayagan day ti apasabak. Nga maging gaita. Makunkonsensya ang pailaan. Gapoy tinapagtag mo. Nabayagan napakawan kayo, Lola. Awanin kanyak dayjay. Mangrugi tayo. Katlipatan tayon tinapalabas. Agyaman na ka po. Talaga nasingpot ka. Ala, umay kayo kit din. Hintay ag kape. Nakatimplan ni nanang. Ay, sige nga ron po. Intaan. Auntie Lenny,
Ante Edna, agyaman ak tayo may daksin na rong karan dito pagbaludan. Umaydak ka di si Diren. Aklunag, nga ididamo. Kasta ti kayat kung aramidan kan ka, Jekoy. Ngam awan matla ang tigaway mo. Gaputan nakabalod kan. Ante, pagbababawi akong tinaramid ko. Pakawanan tak ko, ma. Rumbang ngagbabawi ka, gaputag sagsagabakan, gapo iti dakes nga aramid mo. Masaya nga nakiti masakbayak anadadahal. Gapo iti kamaling haramid ko. Masyanak matlakan ka. Ngamnaskan nga ikarom tinagbasulam. Ala, agsingsingpet ka dito'y pagbaludan. Barang makarwar kan tumatlaang. Sapay ko, ma, auntie. Sana ko namang namnama. Gapo iti kinadagsan ti basol na aramid ko. Sigurado amalong suta kundi di pagbaludan. Mala. Ti importante, agsingsingpet kan dito'y pagbaludan. Anak, naragsak ka kadimat laeng. Taumadanin ti panagturpos mo iti koleyo. Wen tatang, kat agyaman na kada kayo. Didak binaybayan. Gaputan na patagkakada kami, anak. Kan maysa, dakkel tinagkurangan mi ken ka. Iswarong banglaang alitupan mi dayta. Awanen kanyak dayjay, tatang. Sana bali? Naurnos matan ti relasyon nyo kan ni nanang. Anak, madamag kuman. Kaguram ka di pa iniinsan mo, Jekoy. Tatang, Ala, bayamon da ana ibagak, anak. Kaya't kula amamuan, do kaguram pa'y laang, awan no saan. Adda ka, insan sina. imayak. Gaputa kayat kakuma asidiren. Ngam iti makitak akasasaad mo ita. Nakakaasi kagayam. Ken saan mon amatunoy dagiti arapaap mo? Pakawanan na kumainsan. Dip-dipak ti babawi. Gapo iti dagas nga inaramid ko kan ka. Sapay la ko, ma. Tadumteng tupay ti panawan na mapakawan na. Pasensya kan. Nasakit pa lang tinakam ko gapo iti inaramid mo. Sige. Agsingsingpet ka dito pagbaludan. Tabarang lumag-an ti sentensyam. Uwan insan. Kat ulitak-takit daw iti pamakawan. Sapay la ko mata mapakawan nagtumot lang. Kablaawan da ka, anak ko. Naragsak kami para kan ka. Kablawan ka, anak. Katsapay la kuma, tamaragpat mo dagiti arapaap mo, itatan nakaturpos kan. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Kadwa kayo anang tunoy iti arapaap ko ang makalpas iti panagadal ko. Kadita, may sa akon ang nurse. Rugrugi pa ilaan da ito'y anak ko. Katsapay la kuma, tanakarkaro nga agbalin anatibkar ka. Gaputa saan ama ibus dagiti panubok ti biag iti tunggal parswa. Kablaawan ka, apo. Adtoy, nagluto ak iti pagsasangwan tayo. Isun ati sagot ko kan ka. Agyaman na at lola. Ngam saan ko man arumbang anagtaktak kayo pa eh. Pakaragsakak da ita, apo. Adtoy, nagluto akmat. Mangan tayo amin dito'y balayo. Agrambak tayo iti baligim kaanakan. Agyaman na kanti. Mabit lang ah. Inak ayaban da nanang. Adamot lang inluto da. Rambakan tayo ti panagturpos ko.
Kumusta kan dito'y pagbaludan, Jekoy? Manumutan atawan nga da ka dito'y pagbaludan. Uwan, Lola. Adda awit mi aparakan ka. Kan para kada kayo kadagiti kasildaam. Agyaman Auntie Edna. Amom ka day. Maisan anaan-anay aners ti kasinsin mo. Sabay ko ma. Tama pa kawanak ni Sheena. Lola. Auntie. Apo, Ala, tinaskan itakat nagbalbaliw kan. Kan maragsakan kami kan ka. Gaputa ko nam amakin innadal ka iti Biblia diti pagbaludan. Kaya't nasawan, adon tinaadal mo. Wan, Auntie. Numaminsan. Kunak at idakas nga aramid ko tinang itunda kanyak. Tapno mamamok ti Diyos. Ngam ti madi, adda na irama na sa bali. Ni Sheena. Ay, katanya nga rod ngay. Ado dagiti pasamak asaludsod kada tayo. Ngam, ti Diyos lang ti makamo iti dayta kaanakan. takas kada kami. Nakasursuro kami met iti sasaw ti Diyos. Babaenken ka, Apo. No di gapuken ka, di awan kumamet tinasursuro. Kan aging gayta, saan kami kumamot ang makimismisa? Tamumot nga idipay, saan kami aman nakimisa? Auntie. Ala, ituloy mo tagsingsingpot, Apo. Tanya ti amom, bareng makarwar kanto dito'y pagbaludan. Makarwarak man kan saan. Ti Diyos lata ti makaamo kanyak, Lola. Kat, adda may sa akid dawak. Anya dayta, Apo. Kaya't ko kumamakita ni Sheena. Kaya't ko ti akid daw manan iti pamakawan kan kwa na. Ala, bayam takasarita binto dagitin naganak na. Agraman ni Sheena. Bareng kayat da kaasarungkaran diti pagbaludan. Agyaman nakta si marungkar kayo diti pagbaludan. Auntie Lenny, Sheena, Uncle Sator. Pinatgan mila tikid daw mo. Anyat ibagam, Jekoy. Tapi naayabanda kami. Kaya't ko kumamanan ti akid daw iti pamakawan. Kang runaan kini Sheena. Pakawanin na kuma. Numalagip ko tinapalabas. Masakitan pailaan. Ngamrumbang ang mamakawanakon. Gaputad adda dumagsan ti barukong ko. No impanaklatan ti gorakkan ka. Nasayati kasta ka panunutaman ako. Katusto ka. Rumbang apakawanan tayo dagiti nakabasol kada tayo. Basta naimpusuan ti panagbabawi da. Naimpusuan ti panagbabawik. Ket sapay la kuma. Tamadaan ka itinasaya at agasat. Sheena, idawdawat ko dayta iti Diyos. Kinapudno na, Jekoy. Umadanin ti panag-abroad ni Sheena. Agpay akas nurse iti abroad. Maragsakan akparakan ka, Sheena. Ket idawdawat ko, asalwadan na ka ti Diyos iti pagilyan apapanam. Insan, Jekoy. Idawdawat ko, asapay la kuma, tagbaligi ka iti panag-abroad mo. Tapno agtultuloy tinasaya at agasat mo, Sheena. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas anapauluhan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.